Mien lüttje Hund un sien Teddy. Dor mutt ik an de lüttje Fent denken, kennen ji de al? Dor is en Papa, de geiht mit sien lüttje Jung spazeren. Un de lopen Straat op un kamen an so'n „Ji weten al“ Huus vörbi. Un de lüttje Jung fraagt sien Papa: „Papa, Papa, wat is dat? Wat kann man dor maken?“ Un de Papa kickt verlegen dorhen un seggt an sien lüttje Jung: „Dat is en Huus, dor kann man Blietskupp kopen.“ Ja, de beiden gahnt ja na Huus un de lüttje Fent ja al an Överleggen. Anner Dag nimmt de Jung sien Taschengeld un löppt na de Huus hen un klingelt. Un do maakt de „Ji weten al“ Moder hum Döör open. Un denn seggt de Jung an de Fro: „Ik hebb 8 Euro. Wat krieg ik dorför?“ De Fro överleggt en Moment, nimmt de lüttje Fent an Hand un geiht mit hum in Köken un smeert hum för 8 Euro acht Nutella-Broden. Un de lüttje Fent is ok ja an Eten. Ja. Avends in Huus liggt de lüttje Stöpsel op Sofa. He is vull, he kann nix mehr. Un sien Papa sett sük bi hum hen un seggt: „Gott, lüttje Leev, wat hest du denn?“ „Ja“, seggt de Jung, „ik hebb mien 8 Euro Taschengeld nahmen un bün in de Huus west, wo man Blietskupp kopen kann. Un Papa, sä he, du löövst dat neet. Sess hebb ik schafft. Aver de letzt beiden, de kunn ik neet mehr. Dor hebb ik bloot noch hum toslickt.“